Kiam mi edziniĝis kun Georgo, mi ne estis naiva. Mirino, lia unua edzino, estis lia mezlerneja koramikino. Mi certas, ke ili iam amis unu la alian, kunhavis ĉiujn kutimajn unufojojn. Sed tio ne subtenas plenkreskulan geedzecon. Georgo estas advokato. Lia kariero ekflugis ekde kiam li aliĝis al la firmao, kaj Mirino ne volis kreski kun li. Ŝi kredis, ke amo estis sufiĉa. Ŝi fidis tro facile. Li enamiĝis al mi rapide. Mi instigis lian ambicion, stabiligis lian fokuson. Ni havis sencon. Mirino ne bone akceptis la eksgeedziĝon. Ŝi malaperis en ŝian malgrandan hejmurbon. Tio ŝajnas ja alia vivo. Ni havas 2 knabojn nun, 8 kaj 11. Ni tenas aferojn interesaj. Ni vojaĝas, faras noktajn redevuojn. Ni faris vivon kiu sentiĝis solida. Sed mi ne estas naiva. Mia patrino diris al mi en mia geedziĝtago: se li kokris kun vi, li kokros vin. Mi scias, ke tio povos okazi denove. Mi nur ne pensis, ke tio efektive okazos. Tamen, la signoj estis evidentaj. Lia poŝtelefono zumis apud mi sur la sofo, kaj li prenis ĝin kvazaŭ ĝi povus eksplodi se mi vidus la ekranon. Tial mi kontrolis la kreditkartan eltiraĵon. Vespermanĝo por 2 en la urbo, la antaŭan nokton. Li tiam diris, ke li laboris ĝis malfrue. Poste mi trovis lipbalsamon sub la pasaĝera sidloko. Kiel mi preterfidis tion? Mi promesis al mi mem, ke mi ne estos la indiferenta eksedzino. Mi tute ne estos eksedzino. Mi kontrolis lian lokon. En lagdomo, ĝi devas esti ilia kaŝejeto. La resto de tiu posttagmezo estis malklaraĵo. Mi lasis la knabojn ĉe mia patrino. Haltis ĉe la urbeta benzinstacio. Mi preskaŭ certas, ke ili ne havis kameraojn. Mi plenigis ĝanikanistron. La fajro rapide ekbrulis. Mi sciis, ke ne daŭros longe. Veturigante hejmen, mi sentis min strange trankvila. Ili ja meritis ĉi tion. Ili disŝirus nian vivon. Mi trovos manieron gvidi la knabojn tra ilia funebro. Mi lasis mian poŝtelefonon hejme por ke ĝi ne malkovru kie mi estis. Mi ankoraŭ decidu pri la detaloj de mia alibio. Mi rimarkis, ke la domaj lumoj estis ŝaltitaj. Georgo estis en la kuirejo. Mi diris al li, ke mi estis ĉe mia patrino, ke la knaboj tranoktos. Li aspektis maltrankvila, kaj diris, ke li bezonas paroli pri Mirino, pri io kion ŝi kaŝis de li antaŭ 17 jaroj, aŭ prefere pri iu. Ŝi kontaktis lin kelkajn tagojn antaŭe. Ili renkontiĝis por rendevuo. Li diris, ke mi ŝatos ŝin. Ankaŭ ŝi volis esti advokato. Li lasis ŝin resti ĉe lagdomo ĉinokte. Se mi volus, li ŝatus prezenti min morgaŭ. Li pensis, ke la knaboj renkontu ilian fratinon. Mi neniam pensis, ke mi renkontus la amon de mia vivo en kaduka restoracio meze de nenie. Sed vivo havas strangan humuron foje. Mi kutimis labori kiel kamionisto. Do konstrui stabilajn rilatojn ne estis facile, kiam mi pasigis mian vivon survoje. Kiam mi havis fojan koramikinon, nenio vere daŭris aŭ ŝajnis inda por batali. Mia vivo ŝanĝiĝis, kiam mi renkontis Mariinon en tiu stranga nokto
kiam mi haltigu mian camionon pro forta pluvo. Mariino estas kiam mi consideras la perfecta virino. Bon conduta, ciam ridetanta, ciam avida vidi min cae paroli con mi. Si tamen havas trait strangaĵon. Ŝaton por vestaĵoj stile de la 1950 jaroj, precipe roboj, sed tio nur igis ŝin pli aminda. Ni ne longe rendevuas, sed iel ni ĉiam elektas la restoracion kie ni unue renkontiĝis. La loko estas meze de nenie. Mi surprizas ke ĝi ricevas klientojn. Aliflanke mi diru ke mi ĉiam vidas la samajn homojn tie. Dum mi veturas laŭ la malnova arbara vojo al la restoracio, mesaĝo sonoras en mia poŝtelefono. Nu, kiam ni renkontos ĉi tiun Mariinon? Honeste, ni pensas ke vi ŝercas. Estis mia amiko Jakobo. Mi sendas voĉmesaĝon. Mi parolos kun ŝi, kaj antaŭ vi demandos, la nomo de la restoracio estas Lumnuma Ravo. Kaj jes, ni vere iru al alia loko. Tiu loko timigas min. Estas ĉiam la samaj homoj, kaj la interno aspektas rekte el la 50 jaroj. Mi ridetas kaj formetas la poŝtelefonon. Horon poste, mi finfine alvenis al la restoracio. Varmo ekaperas en mi, kiam mi vidas Mariinon ridetantan al mi tra la fenestro. Ŝi portas ruĝan floran robon en antikva stilo, kun kongrua ruĝa harbendo tenanta ŝian hararon malantaŭen. Mi ridetas reen kaj trankvile eniras. Saluton, kara, Mariino diras kun rideto, montrante al mi sidiĝi. Ŝi jam mendis nian manĝaĵon. Saluton, mi respondas. Ni pasigas la nokton, parolante kaj ĝuante nian manĝaĵon, sed mi povas senti mian poŝtelefonon vibri en mia poŝo la tutan tempon. Pardopentante al Mariino, mi elprenas ĝin kaj vidas centojn da mesaĝoj. La lasta diras: "Mi ne scias kio okazas, sed vi foriru de tie." Diris Jakobo. Estis ĉio majuskle. Aldonitaj estis 2 malnovaj novaĵartikoloj, titolitaj Lumnuma Ravo, ekbruligita de nekonata virino, pluraj mortintoj, kaj unu pli lastatempa, korpo trovita en la ruinoj de malnova restoracio. Miaj manoj komencas tremi, dum mi konstatas ke la aero fariĝis peza, densa pro la odoro de fumo. Mi malrapide levas mian kapon, nur por vidi la internon nigrigitan kaj bruligitan. La klientoj estis nun teruraj fantomaj monstroj. Mariino rigardas min, kun ŝia jam senmakula aspekto, nun terura kaj malbeligita. Ĉu io malĝustas, kara? Panjo diras ke ni ĉiam sekvu la regulojn. La reguloj tenas nin sekuraj. La reguloj tenas paĉjon trankvila. Surmetu la ŝuojn. Ŝi flustras kviete. Estas malfrue. Mi regule ne ellitiĝu ĝis mateno. Sed panjo diras ke mi povas ĉifoje. La domo estas vere malhela. Ni iras eksterdomen en niaj piĝamoj, kion mi kutime neniam rajtas fari. Estas malvarme, sed panjo diras ke ni povas vestŝanĝiĝi poste. Mi flustras: kio pri paĉjo? Panjo diras vorton, kion mi ne rajtas diri. Tio estas sendube kontraŭ la reguloj. Ŝi daŭre rigardas malantaŭ ni dum ni alvenas al la bushaltejo. Ŝi ne parolas la tutan veturon. Ni iras al alia buso. Post tio ni marŝas al aŭto parkita apud la vojo.
Panjo prenas ŝlosilon de supre la pneo, kvazaŭ ŝi jam sciis ke ĝi estos tie. Mi demandas kiel ŝi sciis, sed ŝi ne respondas. Ŝi nur veturigas pli malproksimen ol ni iam ajn iris. Mi estas vere laca kiam ni alvenas al cabano. Ĝi estas multe pli malgranda ol nia domo kaj kaŝiĝas inter arboj. Iel panjo sciis ke estis ŝlosilo sur la pordokadro. Ŝi ridetas al mi kiam la pordo malfermiĝas. Por la unua fojo en la tuta nokto, ŝi ne aspektas maltrankvila. Interne la kanbano odoras je polvo. Mi ne ŝatas tion. Panjo sternas kovrilojn kaj donas al mi unu el ŝiaj sveteroj. Ŝi metas min en liton, kiu ne estas tiel komforta kiel mia lito hejme, kaj eĉ ne havas kurumaŭtojn sur la litotukoj. Ŝi sidas apud mi kaj fingrokombas mian hararon. Mi scias ke ĉi tio estas konfuza. Ŝi diras: Ni parolos morgaŭ, ni iros al la lago, ni havos la tutan tagon, nur ni du. Sed nun, ni bezonas dormi, ĉu bone? Mi kapjesas, eĉ se mi sentas ke io estas stranga. Panjo stariĝas por estingi la lampon. Ĝuste tiam ŝi frostiĝas. Kio estas en via mano, karulo? Mi malfermas miajn fingrojn. Ĝi estas la bonŝanca ŝloslingo, kiun paĉjo donis al mi. Li diris ke, se mi komportas ĝin ĉien, ĝi tenos min sekura. Panjo alproksimiĝas. Ŝi prenas la ŝlosillingon kaj turnas ĝin. Estas eta ruĝa lumo palpebrumanta. La vizaĝo de panjo paliĝas. Kaj poste ni aŭdas aŭton eniri la enveturejon.